certains jours plus sombres que d'autres ou plus éclatants, cela dépend du point de vue, Clinchamp devient le sommet de la pétrification, rien qu'un espace inerte, enseveli sous les neiges mortelles de l'ennui. On ne voit alors qu'un ciel de pierre et des nuages de plomb, et une terre de brume, avec pour toute fantaisie dans les nues, quelques oiseaux au plumage pesant, et plus bas encore, sur le plancher des vaches, des commères lourdes, des hommes épais, animés par des espoirs aussi brefs et ternes que les patates des champs. Et puis, brillant accident dans cet abîme de platitude, on aperçoit également, tel un astre parmi un troupeau de lourdeaux, l'esthète que je suis, observateur de ces destinées sans bruit, de ces drames invisibles et de ces joies minuscules, de ces histoires sans autre témoin que le temps qui passe. J'erre heureux dans ce coin perdu dont personne à Paris n'a jamais entendu parler. C'est précisément cela qui m'attire, le dépaysement absolu. Je jouis de la liberté de celui qui a des ailes, non des bagages. Je viens changer d'air chez ces ploucs, car leur royaume de torpeur mène à mon Olympe d'ascète. Les villageois qui me croisent en train de vagabonder à travers les pâturages du matin au soir me prennent pour un fou. Ils n'imaginent pas que je puisse méditer sous leur azur borné, le long de leurs chemins bordés de bouse, entre leurs horizons aux mornes clartés, au fond de leurs bois, aux pénombres infinies. Ils sont loin de concevoir que je plonge avec délice dans leur crépuscule de fin du monde, me laisse emporter avec leur ravissement dans les ténèbres de leurs dimanches interminables, aux heures de marbre et au soleil de Gavot. Ils ne savent pas que je m'enivre du vin noir de leur cœur de bovin, que je m'allège de leur quotidien d'enclume, que je m'envole très haut quand il pleut sur leur tête et sur leur toit, car chez eux, j'ai trouvé le trou idéal à travers lequel je m'évade verticalement. Là où ils sont, loin de tout, près de rien, moi je vois le voyage suprême, le bout de l'univers, la fuite ultime, la porte d'entrée vers l'oubli total, la fin de la route, le début du rêve. Et c'était mon 59e texte sur Clinchamp.